Saam 148. Ziang hmuahhmuah in Bawipa thangṭhat ding. Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa cu vancung in thangṭhat uh. Tlun hmun sang ah thangṭhat uh. A vancungmi hmuahhmuah in amah thangṭhat uh. A van ralkap hmuahhmuah tla in. Ni le thlapi tla amah thangṭhat uh. A tleumi arsi pawl tla amah thangṭhat uh. Vancung sang bik pawl le van tlun ih tidai pawl khal in amah thangṭhat uh. An zate in Bawipa hmin thangṭhat hai seh. Amah in thu a pek ih semsuah an si. A thupek hnakin an hmun ciar ah kumkhua in an hmun. A thu an el thei lo. Leilung ihsin Bawipa cu thangṭhat uh. Tipi sung ih ramsa tum pipi, tipi thuk ih nimthlakau, rial, vur, khuadur le thlisia pawl, a thu a ngaitu hmuahhmuah in thangṭhat uh. Tlang niam le tlang sang in amah thangṭhat uh. Rah a rahmi thingkung le tupi thingkung pawl in, innzuat ṭilva, hramlak ramsa, vate pawl le a bok vakmi ramsa pawl khal in Bawipa cu thangṭhat uh. Siangpahrang pawl le miphun kip Bawipa cu thangṭhat uh. Bawi le uktu pawl hmuahhmuah in, fala le tlangval pawl khal in, nu thar, pa thar le nauhak pawl tla in Bawipa cu thangṭhat uh. An zate in Bawipa ih hmin cu thangṭhat hai seh. A hmin cu hmin dang hmuahhmuah hnakin a nasa sawn a si. A sunlawihnak cu lei le van tlunah a thang. A minung pawl ih ram cu a cakter. Cuticun a ngaithiammi Israel miphun amah ih minung hmuahhmuah cun an thangṭhat ding. Bawipa cu thangṭhat uh. Saam 148.